point ka hajotono na joto sin sin nai tanai taku ko sono hai na khani pipeline hajang te khulomong rao ke jotono na bisi ketal ni te buisu kesaroi sena kesar ni khani hajang te khulomong rao ang tini point aisri phai sok phaija ara kompoilang kamini matai yak susok jagnai tak teisra sang ken raikha leng kamini baba ongkhai phaini ha ke pheplang kamini ngai ar jaga pheplang lokoni rok matai yak susoknai ke ar jaga ono jengbo baba no khono roknai hi phailaimani ke tinni video no ya phangsin paitha jaran rok rngai logero ang ba sakhe ana logere nai tongbaidi ar jaga ni mangphero ang je nokma mani noknai ni rokno jotana baba no khatung khaja khe yajak sogani bangai khono sogani bangai ar khompoilang kamini lokoni borok rok baba ni logeo tongnai rokno tei khosapano khawai rohani ar jagao tei rok jogal laijak tei rok jogalai naisingai tonglai jotana angke tei deglia tei srasa angke na phai saphainai ha baba ar jagao na yakung sujak nai jotana khalogoi naisinglai tongmani ma do leng mani nog ni khutang to bosi oro phai si khutrang ma su phai lai si dai mo yak ta bom khin khai tong nai ni ba pang ko kirok tong lai ta gori bazai tongu 7:25 tini ne video ni rok ya phangsin paitha jara sangno logero oi sing bai baksa khe kha logoi nai tongman bangai hai na khani paiklai hajang mate khulmong rok ma lai thinai beskang video ni rok ba